Díomh is mis céan McCartney ó imlé, Tá súlagum gúil se buin soltas an chuir damda, Tom sé rénos, ach tá chun brise ghlacháid sin níos, chun éisteach le ceoil. Weezer, tá si ag ihre a hain sa ceart na iTunes na Stát Aontaithe le leagan nua den Éireann Africa de chuid Toto. Scéal iontach taobhíoirta seo. Colleen Darb Anam Mary sa Stát Aontaithe is cuid a luch le nua na Weezer í, agus chuir si ceistarthú Twitter leagan dhéanamh de Africa. Agus bhí iontas ar gach céine nar a tháinig Weezer a rás go Twitter le leagan nua den Éireann. Is Evenlum Villagers agus tá mé ar bís mar tá album nua denta acu ba sé ar fáil gahan an lua ach I láthar na huair tá single ar fáil A Trick of the Light tá an físeán iontach bhiúsúlachá bheith rinne Bob Gallagher agus tá an thabharm go hálainn cumá. May never come but I'm willing to wait. What can I say? I'm a man of the faith. An éist tá fearr seo arás le album nua beidir an Beatle is fearr nádar. Paul McCartney an talamatáir dar nóí. Come on to me, sin an ceannas ansalum is Evenlum na drumí ar an Éireann seo. You come on to me, will I come on to you? If you come on to me, will I come on to you? Gruff Rhys, fearr simúl fearr áling cumá bhfuil leis úr na go príomh-Éireannaí le Superfree Animals. Tá album héin eisithe again is Babelsberg tá sé ar fáil ar Rough Trade agus bugamór éisteach le Frontier Man Éireann áling. The Carters nu Beyoncé agus Jay-Z tá Éireann nua denta acu lena chéile Apes an tanamatá air agus rinne siad an scanna nua ar an físeán I Bóras sa Louvre tá scan an dochreite tá me ceapa ar cáisiad na millionaire. Sin é tá súlagum gur hahan gachrod libh, bunaigh sult as an Green agus bunaigh sult as an Curran Damda agus weimse Cian McCartney slán go fáil.